Higa na. Mag-start ka na ng 4 months. Sa 29. Oh, ang cute-cute ni baby. Ang pakit siya. Pakit patuloy siya. Sige na. Go, go. Go, baby, go. Go, baby. Kaya mo yan. You can make it, baby. You can make it. Sige na. Go, go. Yun, gun. Go, go. Go, go. Go, go. Yun, gun. Go. Go. Go, yun, gun. Go. Bilisan mo. Pike. Mama proud of you, baby ko. Mama proud of you. Sige, kaya mo yan. Kaya mo yan. Oo, kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan, baby ko. Go, go, go. Kaya mo yan, baby. You can make it. Oh, baby. Sige, sige, sige. Konti na lang, konti na lang. Finish na. Ang galing-galing naman ng baby ko. Marunong na siya. Babay na, babay na, babay na. Babay po.